lebih cocok kalau menggunakan AC yang untuk peralatan atau equipment atau mungkin barang ya, barang atau Ya, benda gitu. betul, betul Pak. Tapi sekarang kan mayoritas hampir semua itu AC-nya AC kenyamanan begitu Pak ya. Menurut sepintas itu kelihatannya saya jarang melihat yang khusus untuk benda itu yang seperti apa bentuknya, apa memang mahal sekali sehingga tidak dipakai atau memang jarang diproduksi di Indonesia atau bagaimana sehingga orang lebih memakai itu yang kenyamanan justru dipakai untuk barang seperti arsip misalkan. Ya. Nanti kira-kira penyebabnya apa Pak? Ya. Memang AC presisi Pak, istilah kita istilah orang awamnya, orang bengkel itu AC presisi gitu ya, precision AC recognition ini. Karena memang AC presisi itu Pak, dia rentang temperaturnya sedikit gitu ya. Misalkan kalau kita setting 20, dia plus minusnya 1 gitu. Tapi kalau yang AC untuk kenyamanan rentangnya banyak Pak, bisa 3-4 derajat gitu ya. Nah, tadi saya sampaikan boleh pakai AC untuk yang kenyamanan itu temperaturnya tapi diatur untuk tadi 20 sampai 24 kan. Nah, tapi tambahkan Pak pakai dehumidifier sebagai pengontrol kelembabannya. Jadi 2 gitu ya, AC itu untuk kontrol temperaturnya, dehumidifier untuk kontrol kelembabannya. Nah, kalau untuk AC presisi cukup AC presisi aja 1 Pak, karena dia sudah kontrol dua-duanya gitu. Memang harganya juga agak mahal Pak. Harganya agak mahal. Kita siasati aja Pak, AC untuk rumah yang kenyamanan plus dehumidifier. Nah, plus juga alat kontrolnya supaya kita supaya mengetahui oh iya temperatur segini, segini yang tadi Pak, yang alat yang 2 itu tadi Pak, yang bulat atau yang digital atau yang analog. Nah, supaya kita bisa tahu. Nah, itu untuk cara hematnya Pak, cara hematnya. Gitu. Ya, makasih Pak Kamil. Baik. Kalau hygrometer kayak termometer Pak gitu. Kalau termometer ukur temperatur, hygrometer untuk kelembaban gitu. Tapi yang humidifier tadi juga mungkin udah include dengan hygrometer. Ada biasanya Pak, biasanya ada di situ. Kita setting mau misalkan mau 60, tinggal klik 60 dia akan keluar angkanya gitu. Oh. Jadi tidak harus ada hygrometernya ya, cukup diwakili oleh ya, cuman memang kalau enak kalau hygrometer kelihatan kelewat terus tiap saat gitu, nggak usah ditoong gitu. Ya, makasih Pak Kamil. Sama-sama. Baik, Bapak Ibu silahkan ada kita waktunya mungkin sekitar 5 menitan lagi ya. Barangkali ada pertanyaan lagi atau yang ingin sharing terkait pengelolaan arsipnya melalui teknologi tata udara ini, nanti bisa juga sharing di sini. Nanti juga kalau di luar ini juga bisa nanti Pak Kamin ya. Pak Kamin nanti konsultannya. Saya sering mendapat ini dari kawan-kawan di asosiasi itu bahwa ya karena AC sekarang ada yang pakai R32. R32 itu karena sangat tinggi Pak itu, refrigerantnya 32. Nah, saya sudah 4 tahun Pak riset tentang refrigerant hidrokarbon yang dari alami gitu. Itu memang sangat efisien dibanding dengan refrigerant yang sintetis gitu. Jadi kalau Bapak Ibu AC-nya misalkan itu mahal listriknya, diganti aja refrigerant dengan refrigerant hidrokarbon gitu. Banyak kok buatan, ada buatan Pertamina, ada buatan luar, buatan dalam negeri juga banyak gitu. Tinggal minta teknis aja ganti dong gitu pakai hidrokarbon ininya gitu. Apa namanya refrigerantnya. Itu lebih hemat gitu, seperti gitu. Itu saya pernah mengganti refrigerant di satu mall di Senen itu Pak. Itu menghemat listriknya sampai 20% Pak. Puluhan juta gitu. Itu biaya tagihan listriknya. Iya. Pak Sani nanti di ruangan itu boleh bandingkan Pak. Bapak satu beli yang refrigerant R32, satu beli yang pakai air hidrokarbon. Bandingkan apa namanya ininya konsumsi listriknya. Bisa dilihat tampilannya kalau itu lebih hemat biasanya gitu. Sip. Memang belum ada AC yang di pasaran yang menjual dengan hidrokarbon hidrokarbon gitu.
Kebanyakan yang sintetis karena lebih mudah dapatnya. Hidrokarbon agak lebih susah. Agak sedikit mahal sih harga refrigeran. Kalau perawatannya gimana Pak Amin? Sama dengan aja, Pak. Sama saja. Refrigerator itu hanya bahan pendingin ya kan, refrigerator itu bahan pendingin. Jadi dan setengahnya Pak, kalau misalkan satu HP itu 500 gram, dia hanya setengahnya refrigerannya, hanya 250 gram. Gitu. Ya. Nah tahun ini saya riset bagaimana penggunaan hidrokarbon di refrigerator domestik kayak di kulkas, chest box, chest freezer, chest blast gitu mahasiswa saya sedang uji di lab ini. Buktikan seperti itu di cold room gitu yang temperaturnya di bawah 0. Bapak Ibu masih ada? Mohon maaf kalau penyampaian saya terlalu karena terlalu ke ASEAN gitu, belum ASEAN ini. Mohon maaf. Tapi ini sangat memang ilmu baru untuk kearsipan memang karena tadi ya silakan Bapak Ibu 2 menit lagi ya saya karena ya kita batasi sampai jam 9.30. Silakan Bapak Ibu. Kalau tidak ada lagi? Baik, sepertinya sudah tidak ada lagi Pak Amin, tapi kalau ada pertanyaan-pertanyaan bisa nanti didiskusikan di luar sesi ini atau bahkan langsung bisa ke Pak Dr. Kamin untuk konsultasi sehingga tentu nanti manfaat dari diskusinya akan terus berlanjut dan sekaligus silaturahmi. Saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Kamin yang telah menyampaikan paparan yang begitu bermanfaat tentunya bagi dunia kearsipan tentang bagaimana AC ini, tata udara ini terkait pengelolaan kearsipan di kita. Baik, kita aplaus kepada Bapak Dr. Kamin yang telah memberikan paparannya. Baik Bapak Ibu, sekali lagi kita ada satu sesi lagi nanti minggu depan seperti biasa Senin malam, yaitu yang akan dipaparkan oleh Bapak Dr. Ade Sobandi terkait manajemen perkotaan di era revolusi industri 4.0. Nah, tentu ini juga menarik. Perkantoran. Oh, perkantoran. Mohon maaf. Perkotaan. Kalau perkotaan baik, itu manajemen perkantoran. Iya. Ya, bukan di era new normal, bukan ya, di era revolusi industri. Semua nanti wali kota yang bicara. Panitia terus cocok jadi wali kota. Smart City ya Pak Ade, ya sama Smart City. Smart City. Pak Ade pantas jadi wali kota itu gitu. Amin, amin. Baik, terima kasih sekali lagi kepada Bapak Ibu yang sudah hadir dan senantiasa tadi memberikan masukan-masukan, pertanyaan tentunya yang begitu menarik untuk didiskusikan, dan tentu ini menjadi bahan kajian kita di keilmuan kearsipan yang begitu mendalam. Dan ini juga saya sampaikan Bapak Ibu, untuk sertifikat untuk yang sebelumnya akan diumumkan nanti di grup sebagai linknya, nanti silahkan Bapak Ibu juga nanti lihat. Apabila nanti ada yang memang belum mendapatkan sertifikat, bisa menghubungi kami, ada saya sendiri atau nanti ada Ibu Eri, Pak Iwan yang akan membantu. Nah, untuk yang sesi ini
tentu akan kami prioritaskan yang sudah daftar melalui kolom link. Adapun yang ternyata belum daftar, silahkan masih bisa bukan mendaftar, masih bisa mengisi daftar hadir. Jadi daftar hadir ini fungsinya selain tadi untuk mendaftar untuk bisa masuk ke Zoom, kemudian juga sebagai nantinya referensi kami untuk sertifikat Bapak Ibu. Begitu Bapak Ibu, terima kasih sekali lagi saya ucapkan, Prof. Nandang, terima kasih, dan para pengurus nih yang sudah begitu antisipasinya dan kerjasamanya yang begitu intens, ya, sehingga ini menghidupkan PAPTI ini tentunya lebih dengan kegiatan-kegiatan yang begitu bermanfaat bagi kita semua. Baik, terima kasih Bapak Ibu. Kami ucapkan, kita tutup dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Semoga Bapak Ibu juga bisa minggu depan tetap hadir. Alhamdulillah ini partisipasinya tetap terjaga. Ya, jadi tiap sesi alhamdulillah pesertanya di atas 60 kemarin itu 87 Prof. Jadi lumayan lah ya. Jadi kita juga tetap akan melaksanakan nantinya mungkin ada walaupun sudah ditutup dari Prof. Nandang nih ada